Saluton al ĉiuj, jen Evildea, via dio, kaj hodiaŭ nokte mi volas rakonti pri mia freneza tago, ĉar vere mi havis la plej frenezan tagon dum longe hodiaŭ. Mi venis hejmen, mi kuiris por mia edzino, jes ja, mi lernis kuiri kelkajn manĝaĵojn, sed tuj poste mi ricevis telefonvokon de mia panjo kaj preskaŭ tuj mi scias, ke ne estas bona afero. Ĉar mia panjo neniam telefonvokas min. Fakte, ĉiun duan semajnfinon mi telefonas al ŝi, ĉar ni simple faris tion dum jaroj. Kaj kiam ŝi telefonas al mi, tio signifas, ke ŝi havas tre malbonan novaĵon. Kaj fakte, ŝi telefonis min hodiaŭ, kaj unue, kiam mi vidis la telefonvokon de mia panjo, mi pensis, ho fek. Mi esperis, ke ne estas io pri mia paĉjo, kaj kompreneble mi respondis kaj diris, kio okazis, ĉar mi scias, ke estis ege malbona afero, kaj mia panjo diris, ke antaŭ kelkaj horoj mia pli juna frato estis ĉe la domo de lia amiko, kaj ili uzis skruon por levi la motoron el aŭto, sed io malbone okazis, ili ne scias, kio okazis, sed la ŝnuro rompiĝis kaj ĝi fakte forŝiris la tutan dekstran brakon de mia frato. Kaj kompreneble ili tuj telefonis al la malsanulejo, ĉar kompreneble li perdis lian manon aŭ preskaŭ perdis ĝin. Fakte mi ne scias, mia panjo ne scias, mia paĉjo ne scias. Ili simple ricevis telefonvokon de l'amiko de mia frato, kaj diris, via filo estas ĉe la malsanulejo, ĉar li perdis la brakon aŭ preskaŭ perdis ĝin. Kaj nun la kirurgoj prilaboras lian brakon, ili esperas, ke ili povas savi ĝin, sed ili ne scias, ĉar mia familio loĝas sufiĉe for de la loka malsanulejo, kaj kompreneble nur estas certa kvanto da tempo por savi la brakon, kiam ĝi estas preskaŭ forŝirita. Laŭ tio, kion mi povas eltrovi de mia panjo, kaj laŭ tio, kion ŝi povas eltrovi, la ŝnuro forŝiris la brakon duone kaj duige, kaj rompis la ostojn en la ŝultro kaj en la malantaŭa parto de la brako, kaj fakte ĝuste nun li ankoraŭ estas ĉe la malsanulejo, kaj ni ne scias, kio okazas. Ni devas atendi ĝis la mateno por eltrovi, ĉu li ankoraŭ povos uzi tiun brakon aŭ ĉu li simple tute perdis ĝin. Kaj estas ege freneza afero, ĉar ili fakte simple diris al mia panjo, nu, ni nun diras al vi, ni esperas, ke ni povas savi ĝin, sed la ŝanco, ke ni povas savi lian brakon, estas ege malalta. Do, jen mia freneza tago. Mi supozas, ke mi diros al vi morgaŭ, kio okazis, kaj ĉu li ankoraŭ havas sian brakon. Do, jen ĉio. Pardonu min por detrui vian tagon, ĉar mi scias, ke vi ne volas aŭdi tian novaĵon, sed mi ne povas pripensi aliajn aferojn, kaj jes, jen ĉio.